O le tusi le perofeta o Hosea, o le mata upu mua, o le whanau o Hosea. O le awhionga Yehova no o atu ya Hosea le atali o peri, i ona po usia, i o tama, a asa ma Esekia, o tupu o Yuta, o ona po fo i yero po amo le atali o yoasa le tupu Israelu. O le amatanga o le awhionga Yehova ya Hosea. Ua whetalai mai Yehova ya Hosea. Aluia oe, ia e whai a vai le whawhine talitani, ma ia whai mau le whanau o le whaitaanga. A wā ua matua whaitaanga lava le nuu, ua o ese ya Yehova. O nā lule o ia, ua whai mana vā o ko Mary le a whawhine, o tipela ima. Ua toa i fo'i o ia, ua whanau mai a ilo nā talii. Ua whetalai mai fo'i Yehova ya te ia. Ia e whai ngoi ya te ia, o Israelu, a wae toi titi, o na outau ia tuaile o le toto Israelu i le aingo ieu, o te wha umatia fo'i le malo le aingo Israelu. O le aso, o te ngawi ai le aufana Israelu, i le vanu o Israelu. Ua toe tō fo'i o ia, ua whanau ai le tamataine. Ona whetalai mai leo Yehova ya te ia. Ia e whai ngoa ia te ia, o lo ruama. A wau te le toe alofa atu le a ingo Israelu. A au te matua ave esea i lātou. A ole a ingo Yuta, o te alofa iai. O te whaola ia te i lātou ono Yehova lo lātou watua. O te le whaola ia te i lātou le au whana, po le pelu, po le taua. Po o solo whanua, po o au e tia i solo whanua. Ua ia whaate alo ruama ma le susu. Ona toa i le o ia, ua whanau mai ai le tamatani. Ona whapea mai ai leo le atua. Ia e whaingoa ia te ia o loama. Awa, e le so unu o tau, e le so o tau watua fo iau. A o le whaitau au whai o le whanau ngā Israelu e pei o le one o le sami ia. E le mafuatia, e le mawhaitaulia. O i le mea foi, na whapea i nā tuai a te ilatou. E le so unu o tau. E ui i na whapea i nā tuai a te ilatou. O atali o le atua so i fua o tau. O na whapotopoto ina whatasi e lea, o le whanaunga Yuta, a tōma le whanaunga Israelu. Lātou te tō fia fo'i le taitai e tō tasi mo i lātou. Lātou te oa e fo'i ma le nuu, a wae sili le aso i se reelu.